Rimchaksoa angni gitalgipa vlog video-na. Anga da·alo kan·dike an·chingni da·o present government-ni gimin dikdiksa anga niatna gita namnikenga aro chanchiatna gita namnikenga. Jedakode angni ka·rimska angni staff-ni manderang mongsongbatede anga angni golpoanide da·o an·chingni government, present government, jean an·chingko chalaienga an·chingni Sir Conrad Sangma. Bia an·chingni re·mikkanganio Meghalaya state-ko, Garo state-ko chalaigipa, dakdilgipa, ka·dilgipa ong·enga. Iarangni gimin anga bini agangimin kattarango niatna gita namnikenga. An·chingni ka·sabegipa Sir Conrad K Sangma an·chingna nama nama kattako aganachim, chingaba uko namen mikkangchi namdapanio, develop ka·anio, jedake education, mongsongbatede education-ni gita aganna gita namnikenga. An·chingni Sir Conrad K Sangma an·chingni education-ko ra·dogen ine aganachim, indiba da·alo ia education department bisongni agangimin kattarangko bisongara gualpila gita chacha dakenga ine anga nikatenga. Uni gimin chinga anga an·tangde Edok LP School-ni teacher, chinga iani gimin bisongni ra·dona deficit school, deficit-ona ra·dona aganani gimin chinga an·tangtangba namen kusi ong·a. Ia chingni school-ko ra·dona man·ode Edok LP, jean Meghalaya State ong·achim Edokko. Aro ia plus ia an·chingni SSA, iade central ong·a. Uni gimin chinga ia ge·gni category. Namen iako ia Sir Conrad K Sangmani chalaienggipa government aro bini kamrangko nike namen kusi ong·achim. Aro education department, jean education minister Rakkam A Sangma, biaba ka·dongani kattako aganachim. Education first priority ong·gen. Uni gimin darangko ra·na skangba education-kon chinga skanggipa dongen ine aganachim. Uako knae namen kusi ong·jok, chingni Edokkoba, SSA school-koba ra·do chong·motgen, aro nama chong·motgen, regular ka·chong·motgen, ine chinga ka·dongsoachim. Indiba da·alona kingking, ia Edok LP aro central-ni SS school, ia gimik chingni ka·dongsogimin kamrango, ka·dongsogimin agangimin kattarango jekon ka·dongsoachim, iako chingna bilongen bilgriataniko chinga an·tangtangba nikatna gita man·a. Chinga iano pangchake janggi tangengachim. Jean Edok school-na chingna 18,000 on·enga. Edok LP-na aro SSA-na 19,400 baita on·enga. Uandakgipa on·anirangko chingna on·enga. Uni gimin ia chingni man·enggipa gongsa gapsa tangka paisarangara chingna big family ine agangen, dal·gipa nokdangnade namen chu·ongja ine nikatna gita man·gen. Uni gimin chinga merong packet-sa ra·jokode, dingtang dingtang bi·sa disana maiba majiba gongsa gapsa koros ka·jokode, je chingni man·gipa, janti man·gipa, janti dongjaenga, indiba jagittam prakko chinga chingni iako oldalko man·enga, jagittam prakko. Ia japrak aro jagni man·ani gisepo chingna ia tangkarangara da·o ruruni somoiko niatgenchim ong·ode, chu·ong chong·motja ine nikatna gita man·gen. Maina ia nokdango da·ororo nokdango lekka poraie skigiparang donga, bi·sarang namnamgipa school-o beben chingade re·atna gita man·jajok. Jean Edok school-o teacher ong·e ka·tokengachim, jedake chinga Edok LP, SSA school central-ni uandakgipa nokdangde namgipa janggi tangatanio, namgipa institution-rango, namgipa college-rango, namgipa school-rango watpana gita man·jaha. Uni gimin angade Sir Conrad K Sangmako aro Education Minister Rakkam A Sangmako mol·molna gita ska. Ia na·simangni agangimin kattako first priority ingipa, skanggipa education-ko ra·dogen ingipa kattana namen kusi ong·achim. Ia kusi ong·sogimin kattara chingnara bilongen chibroka. Uni gimin Sir, na·aba education minister ong·a, uni gimin Rakkam A Sangma chingni sir ong·a. Uni gimin na·simangba chingni kustoko, chingni duk ong·anirangko, chingni chu·onggijanirangko, chingni bilgrianirangko niate, chingna indakgipa regularize ka·anirangko chingna nangchongmotenga. Ad hoc LP-na aro plus SAC-ba apsan dake, chingming apsan dake duk man·enga, grapenga, chu·ongjaenga, bi·sa desana nokdanggrikanio indakgipa chingna obosta ong·enga. Uni gimin, ian dakgipa kattarangchi ku·sik mangmangchi ong·aigija, an·chingni election-ni somoio an·chingara election man·na bebe ong·aigija, an·chingara jakchi bilchiba kakket a·songna jatna uako chame minge kam ka·genchim ong·ode, an·chingni government chongmotgen ine nikatenga, chingaba ka·dongchongmotgen, aro na·simangni indakgipa, na·simangni ning·ao kam ka·enggipa department-rangna chu·ongate kra gita salary-rangko aro ra·doanirang dakna man·genchim ong·ode, chingnaba namen katchagen. Uni gimin ia an·chingni government-ba chinga an·tangtangba beben kusi ong·a. Aro ia an·chingni government bilongen bilakgipa ong·a, seng·gipa ong·a, changgipa sapgipa ong·a. Uni gimin na·simangni indakgipa knowledge-rang dongan baksana indakgipa sason ka·anirangko changan baksanaba, bang·a develop-rangko ka·an baksanaba, uandake education department-ko first priority ingipa kattarango pangchake mikkang niode nambatgen ine nika. Chingaba namen kusi ong·a. Indakgipa ja·ku de·anirang dakgenchim ong·ode, chingnaba nokdangna bilongen katchaaniko ra·bagen. Chingna skigiparangnaba bilongen katchaaniko ra·bagen. Uni giminsa chingni mol·molanide, mande angni teachers-rang aganaha. Uandake, uandakgipa neng·nikanirangko na·a aganatna man·o nambatgen. Aganatbo inani gimin gimik bilko man·e anga iako aganatenga. Uni gimin ka·sara angni, an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma, ka·sara Education Department-ni Rakkam A Sangma, ian dakgipa A·chik a·songni ba Meghalaya State-ni neng·nikanirangko, ia skulni Education Department-ni chingni ua staff-rangni neng·nikanirangko niate upgrade ka·na man·a ong·ode, chinga na·simang mitelbegen, na·simangni government-ko beben bang·akon develop ka·enga, sorokrang namatenga, building rikenga, dolong rikenga, dingtang dingtang department, dingtang dingtang tourism, uandakgipako develop ka·enga, uarangna bilongen mitela, uni gimin uarangkoba namdapatan baksanaba education department-koba, chingni level-koba, chingni category-koba niatpachina gita chinga na·simangko mol·molatenga, jinmani pal, ad hoc LP school gimikni pal, SSA school gimikni pal, anga iako parakatenga. Anga iako aganade sikjachim, indiba chinga pangna jolna basakona chinga indake kosto ka·gen, basakona indake chingara bilgri ong·e donggen, basakona chingara sera bera nokdango janggi tanggen, aditade chingaba fit ong·pana gita nanggen, aditade chingaba stand out ong·pana gita nanggen, ong·jaode chinga bilongen bilgri aro sakgipinaba chinga kratcha·a ine nikatna gita man·gen. Ching gita teacher ong·gijagiparang, chingna baten chole batenga, standard dongbatenga, gari gora dongbatenga, indiba chinga teacher ong·e ong·sianiko bilgrianiko man·enga ine chinga an·tangtangni parakatna gita ska. Uni gimin anga ka·sate ka·dongatenga, anga mija knaha, ad hoc LP-rangko deficit-ona ra·dona am·enga ine knaenga, ua bebe ong·a ong·ode, chinga kusi ong·gen, aro chinga na·simangnaba support ka·gen, uni gimin uandakgipa miksonganirangko na·song ra·dona man·genchim ong·ode, chinga na·simangko bilongen mitelbegen ine ia somoio kan·dike ia chingni neng·nikaniko parake on·atenga. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.